Rimarinchik, rimarinchik. Tarcisio Quispe chayaykamun ancha ancha uyarinayki qichwa siminchikpi programa regional. Chayaykamun wasikiman llaqtaykiman. Tukuy willakuykunawan rimanakuykunawan. Pusaq paniyuqta sapa punchaw. Kuskanchakusun. Rimarinchik, rimarinchik. Allin tuta wawqillaykuna pallaykuna, allin tuta kachun kaqariki chaykamunchikña rimarininchik nisqan programallanchikwan kay redes sociales, plataformas digitales nisqantakama riki wawqichallay panichallay. Kunantaq riki rimarisunchik chay elecciones generales nisqanmanta, chaypaqmi riki compartir nisqanta ruraykunayki kay programallanchikta wawqichallay panichallay, chaynapi riki kay programanchikta wakiqkunapas uyarinankupaq ña compartiykunchikña riki chay plataforma digital de elecciones chay CESA nisqanman, chaypimiki kachkan achkallaña afiliasqakuna riki nanchikuna runanchikuna politiconchikuna, así que ya comparten, comparten el programa. Chaynaqa directo wawqillaykuna pallaykuna kay rimariman yaykullasunchik, manaña masta qhiparillasunñachu. Aw kaypitaq riki kachkan kay, a ver, ¿con cuál empezamos? Ya, qallaykusunchik kay nawan riki aw. Kay, a ver, vamos a cambiar de pantalla. A ver, urachamusunchik, creo que estamos teniendo dificultades. Ajá, listo. Chaqarik, qallaykurusunchik riki de acuerdo chay Jurado Nacional de Elecciones pa qillqanman hina. Yachasqanchik hina riki kay movimientos regionales municipales, o sea, movimientos regionales municipales, movimientos regionales, chayman clarota rimasunchik. Kachkan riki ya primera votacionpi, plenopi congreso riki wañuykarachin riki, faltachkanraq chay segunda votación nisqan. Chaynapi manaña movimientos regionales llumpay aqwan kanñachu, más que nada kunanja rimarisunchik partidos políticos nacionales nisqallanmanta, mana movimientos regionales mantaqa rimarisunchu. Porque suspenso nisqanpi kachkan, segunda votación aprobaykuranqakuchu imaynaya aprobaptinkuqa, bueno, wañunqa paqwayña riki movimientos regionales, solo nacionalllaña kanqa. Pero chaypi mana atirunqakuchu hinaptinqa yaykunqa namanraq rikaw kay referéndum nisqanman. Chaypi riki ari hinalla kachun nisqaqa, ari nisqaqa hinalla siguinqa, manaña hinaña chinkachun nisqaqa riki chinkanqa rikaw. Pero chay aclaración wawqillaykuna pallaykuna chaynapim kay movimientos regionales nisqanmantaqa mana rimasunchu. Kaypitaq kachkan según Jurado Nacional de Elecciones, partidos políticos nacionales, kay directorio. Kaypitaq qhawarisunchik mayqin partidos políticos nacionales nisqansi kachkan qillqakuypi. Ya, kaytaqa apurawllaman ñawinchaykusunchik wawqillaykuna pallaykuna. Kachkan riki qillqakunanpaq Ahora Nación nisqan riki aw. Mayqin wiraquchaparaq kay Ahora Nación mana riki riqsinchikchu. Chayñataq riki kachkantaq Batalla Perú nisqan, kay partidopas rikurimuchkan. Coalición Transformadora Tierra Verde nisqanpas rikurimuchkan. Tierra Verdekunapas lliw rakinakurusqa. Chaynataq kaypi nichkantaq Partidos Centros Unidos Nacional Independiente Orden y Solidaridad nisqanpas rikaw. Chaynataq Partido Ciudadanos por el Perú, chaypas hamukuchkan rikaw Partido Ciudadanos por el Perú. Chaynataq Partido Cívico Obras, kay Partido Cívico Obras mana qillqakuyta atichkanchu. Pero ichaqa kaymi riki tayta Ricardo Belmont Casinelli paypa partidon riki aw. Puntata existirqa y Fujimori tiemponpi chinkarurqa y kaqlla rikunan rikurichichkanku y posible candidato tayta Ricardo Belmont riki aw sichum kay partidon qillqakuruptinqa. Pero manaraq qillqakunraqchu, por lo tanto qiparichkan riki aw. Chayantaq kaypi nichkan partido el del buen gobierno, chaypis kachkan pia chay umankunapas kakun, en fin, mana riqsinchikchu. Chaynataq Partido Democrático Federal, chaypis federal federalistakunapas rikurimuchkan Estados Unidospi hinaña riki aw. Chaynataq hamuchkan Partido País para Todos, País para Todos, chaypas qillqakuypi kachkan riki aw, ña papelninkuta presentaykullanña Jurado Nacional de Eleccionesman, pero manaraq qillqasqaraq, simplemente riki solicitud de inscripción anchayllapiraq kachkan riki aw. Chaynataq partido político ADP, ima ninan ya kay ADP kakunpas riki aw, partido político ADP, chaypas ya solicitaykunña riki aw. Chaynataq partido político Cooperación Popular, mallay mama imataq kay partido, partido político Fuerza Moderna, chaypas hamukuchkan. Chaynataq partido político Integridad Democrática, chaynataq partido político Peruanos Unidos Somos Libres, chaypas hamuchkan. Chaynataq partido político popular Voces del Pueblo, kay Voces del Puebloqa chaynapam chay siapi kaq wiraquchapa riki wawqillaykuna pallaykuna aw nichkanchik kachkan riki huk congresista aw es informante de la CIA riki aw llaqtawan chapukuykuspa riki llapa llaqtapa imapas rurayninkunata willan, soplón este líder del partido Voces del Pueblo riki aw. Huk kachkantaq partido Por Amor al Perú, chaypas qillqakunanpaq solicitaykunña riki aw. Chaynataq Unidad y Paz, chaynataq Visión Perú, manachu kay Visión rikukunchu, manachaman suchuchaykachisun, ahí está, listo. Entonces, mana nisqanchikchu, ahí está. Entonces, wawqillaykuna pallaykuna kayku kay partidukunam qillqakuypaq riki kachkanku, solicitaykunku Jurado Nacional Eleccionista. Pero mana paykunallachu kachkanraq, achka partidukuna formakuyta munachkanku, chayraq chay proceso de formación nisqanpi kachkanku, chayraq solicitanqaku, chayraq chay requisitokunata cumpliykunku, aw. Como caso del partido, kayta a ver yuyachkanchikchu chay huknin partidota, a ver, como caso del partido Pueblo Consciente, porque mana kaypi ñawinchanichu partido Pueblo Consciente, pero quizás paykuna chayraq solicitaykunqaku, chaynata riki achka partidokuna kachkan, puneños, no sé ima sutiyuq chakanpas puneñokunapa partidon, paykunapas ña riki proceso de inscripción nisqanpi ña kachkan, y varios partidos políticos, ¿no? Entonces, haykam kachkan kunan kay proceso de inscripcionpi? 18, 18, 18 partidos políticos kachkan chay proceso de inscripción nisqanpi. Y chay wakiqkunawanqa, bueno, masraq rikachkan, ¿no? Hinañachik 30 partidopas kachkan proceso de inscripción. Kay proceso de inscripcionpi kaqkunaqa manam llapachanchu qillqakunqa, manam llapachanchu. Wakiqkunaqa mana requisitota cumpliyta atinqaku, hinaspaqa chayllapi quedarunqa, riki aw. Wakiqkunaqa lograrunqakupas, hinaspaqa ña candidatoña kanqa. Wakiqkunaqa apurawchallamantaq lograrunku, por ejemplo, kay partido cívico Obras nisqan mana kunankama qillqakuyta atichkanchu, wawqillaykuna pallaykuna. Unayña presentakusqanku y sasa sasata riki qillqakuchkanku kay partido cívico Obras nisqan, riki aw. Chaynata riki kunan pasasunchik kay naman riki aw, ñawinchasunchik mayqinkunas ña qillqakurunña, wawqillaykuna panichallaykuna, mayqinkunas ña qillqakurunña riki kay elecciones nisqanman yaykunankupaq, ya. Entonces, qhawarisunchik chayta, puntataqa kaypiraq riki kaytaraq allichaykullasunchik, a ver, allichaykullasunchik, vamos a ir como arreglamos. Ay, que sasaq yaykuyñam karun kunanqa. A ver si entramos así, a ver. Kunanñataq ñawinchasunchik kay tupallaykachisunchik chay bullanchikta un poquito más, ahí está. Entonces, kunan qallarisunchik kay organización política nisqanwan, riki aw? Paykuna qillqasqaña, paykunam rinqa elecciones generales nisqanman, paykunam ña akllachkanku ña runankunata a nivel nacional, a nivel regional, a nivel provincial, a nivel distrital, wawqillaykuna pallaykuna. Imapaq? Candidato como diputado, como senador kanankupaq, chaynallataq candidato al gobierno regional o al municipalidad provincial o municipalidad distrital. Otaq riki hatiqninkuna riki aw, hatiqninkuna como consejeros regionales y chaynataq riki regidores provinciales o regidores distritales riki aw. Entonces, paykuna ña akllachkankuña runankuna, incluso ñas akllanakurunkuña niwanku ñuqataqa wakiqkunaqa ña akllanakurunkuña, ña qayanakurunkuña hinaspa ña presentaykurunkuña incluso listankutapas wakiqkunaqa, wakiqkunaqa chayraq presentanqaku riki aw. Kaypi kachkan riki Partido Acción Popular chay wañukuq Fernando Belaúnde Terrypa partido riki wawqichallay panichallay. Acción Popular, ¿ya? Chaymantañataq kachkantaq Alianza Nacional de Trabajadores Agricultores Universitarios Reservistas Obreros. Antauro, chay sutinta machullay machuta ruraykunku, hinaspa tupaykachinku Antauropa sutinwan y kay partido miki Antauropa partidon, kunan paypa simboluchan riki kay chakana riki, un chakana medio medio imaynachu kaspichakuna, sumaqcham kara punta chakananqa chayta observaruq hinaptin kaynitataña ruwarunku riki, chay Antauropa partidon, chay riqsinchikña paytaqa, chayñataq hatinkan Alianza para el Progreso, chayqa riki Acuñakunapa partidonmi riki, principalmente César Acuña, paypa partidon riki kay Alianza para el Progreso. Chayñataq riki Avanza País e Integración Social. Chay Avanza País, bueno, hatinakurunku, harianakurunku, o mayqinkunaya quedanqapas, porque kaypi huknin dueño tukuruspan hapirqa, qhariarunku, en fin, problema karqa riki kay Avanza País nisqanpipas, ¿no? Pero seguramente huk kaqnin candidatota qhawachkasunchik, riki. Chaynataq musuq wawqillaykuna pallaykuna chayllaraq rikuriykamun, aunque karqaña pasaq eleccionpaq, karqaña elecciones municipales regionales nisqanpaq kay Fe en el Perú. Incluso kay Ayacuchopipas yaqa iskay o kimsa hawapichum karqa candidatokuna, pero mana hapiykurqachu riki, manachusmi a nivel nacional hapirqakupaschu kay Fe en el Perú nisqan partido político riki. Mayqinña umallichkan chayta mana riqsiykullanchikchu kay Fe en el Perú nisqanta riki, sutinqa iñiy ninanmi ka, iñi, Perú suyupi iñiy. Bueno, chayñataq riki ancha riqsisqanchik pescadito riki, o FREPAP, Frente Popular Agrícola FIA del Perú. Y chaypi riki candidato seguramente kanqa riki Ataucusi riki, chay tayta Ataucusi Gamonalpa churin riki, chay Jesús nisqanku riki. Entonces pay posiblemente rinqa, no sé, huktachu akllanqaku, pero ña riqsinchikña kay chinkanraq rikurimunraq, chinkanraq rikurimunraq, como paykuna kanku sumaq organizasqa, chinkaruptinpas kaqlla qillqaykunku riki, o qillqaykachinku nisunchik. Chaynataq riki Fuerza Popular, mama Keikopa partidon riki kunanqa Alberto Fujimoripa partidonña riki, kay Fuerza Popular. Chaynataq Juntos por el Perú, chaytaq riki Verónica Mendozapa, aunque Verónica Mendoza kay Juntos panta rakikuruspa huktaña Nuevo Perú nisqantaña riki qillqarun nispachus rimayqa kachkan, bueno riki, ari rimaykunaqa kachkan riki wawqillaykuna pallaykuna kay kaypichu chaytaqa qhawachkarani, pero en fin ya chaymantaña riki masta qhawapasunchik riki. Entonces kaypi kachkan Nuevo Perú, aunque kay Nuevo Perútaqa chay huknin tay curapam ninkutaq riki. Entonces bueno, Kay juntosmi Veronicapaqqa riki, aunque huk partidotam rurachkan nichkanku, bueno, en fin. Imatayqa o alianza imatachu ruranqakupas. Chaymanta huk partido musuq mana riqsinchikchu kay Cóndor hina, dibujuchan, Condorchusmi kanpas, Libertad Popular nisqan riki, Libertad Popular. Chaypi umatapas manaraq riqsinchikraqchu, seguramente riqsichiwachkasunchik kay pasaq hamuq punchawkunapi, killakunapi. Ya Nuevo Perú por el buen vivir. Ñuqaqa tikrampataña ñawinchachkanchik. Entonces Nuevo Perú por el buen vivir kaq kay partidopas riki, chay tayta cura Aranapam ninkun kaytaqa. Chaynataq riki partido aprista peruano, ya mala hierba nunca muere ninkumika, chinkaruspapas kaqlla rikuriramun. Ya apristas medio derechistas, medio pitucados chaynakunaña manaña riki. Chay Aya de la Torrepa mantaqa chay filosofiantaq apankuñachu, kunanqa mistiarunkuña. Aya de la Torreqa riki partidontaq formarqa kay facción izquierdista nisqanwanmi wawqillaykuna pallaykuna riki, paykuna karqaku rumi chuqaq kaspikunawan puriq, chay kunanqa qhari tukurunku riki, manaña chaykunata ruwankuñachu hinaspa misti tukurunkuña. Ya, Alan García, su candidato nato, wañurun, chinkarun, mayqiña kanqa candidatonku, pero ña kachkanña qhawasqankumi hina, chay wakiqkunaqa ripukuchkan wañukuchkankuñataq como Javier Valle Riesta, chay wakiqkunaqa riki. Bien, chaymantaq Partido de los Trabajadores Emprendedores PT Perú, chaypis kachkan, chayraq paykunapas kanan watallaraq escribikuykunku y mayqiña uma kachkan chaykunata riqsichkasunchik riki hamuq punchawkunapi, kunanqa ñawinchaya ñawinchasunchik riki. Chaynataq riki Partido Demócrata Unido Perú, chaymi kachkan huk partido riki qillqakusqaña. Entonces igual paykunatapas riqsichkana kanqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaynataq riki ahí Partido Demócrata Verde, kay verdechakunaqa hina chay kastallam, pero hukta huktam armarusqaku, rakinakurusqaku riki. Cada uno partidoyuqta kayta munanku, es negocio wawqillaykuna pallaykuna. Tener partidos políticos de negocio kay Perú suyupiqa rikurikurun, manam llaqtapaqñachu chiqaptapuni kay partidokuna organizakuspa luchanku, sino cada uno wayqachankupaqñam riki. Entonces hasta kaywanqa ñuqapas munapakuni, ñuqapas partidoytañachus formayman nini riki. Partido Democrático Somos Perú, chay paykunaqa kachkan riki, ganarqaku curulninkutapas yaq pichqa nachus, congresistachus yaykurqa, tapi Somos Perú. Chayñataq riki Partido Frente Esperanza, kayqa riki Fernando Oliverapa partidonmi riki, 2021 pira hillakurqa elecciones presidenciales manaña participarqañachu, pero igual kay elecciones napi regionales distrital chaypiqa participarqa riki. Incluso karqa Vincho llaqtanchikmantapas candidato riki. Chaymantaq Partido Morado, el famoso Moraditos riki, mayqin uma kanqa kaypi, porque chay morado umataqa riki paqwaytam chinkarachinku. Mach hotelpi pasñanwan puñukusqa, chaypi hotel kañakuykuptin chaymanta qalalla ayqisqa ninkuchu, chaymantam chinkarachinku riki, chay wiraquchataqa. Chayñataq riki Partido Patriótico del Perú, kayñataqmi Marín, huk Marinpa, kaytaq piensaswanpas como es patriótico, debe ser de antaurista nichkaswanpas. Sí, ari reservistam kay partidota formaron, ari kaytaqa investigaykurqani tumpaniqchata, pero nanqa chay umanqa chay candidatonqa es un ex marino, ex marinopiqa confiakuswanchu wawqillaykuna. Son vendepatrias los marinos wawqillaykuna pallaykuna, de marina de guerra. Chaymanta riki kay kachkan riqsisqanchik ña Partido Político Nacional Perú Libre riki, kunanqa riki Fujis Serronista gobiernopi tiyakuchkanku riki. Chaynataq riki kachkantaq partido político ña qillqasqaña Partido Político Perú Acción. Perú Acción kachkan makichakuna, kimsa makichakuna riki, Chuyucha, chaymanta azulcha, chay pukacha riki, chay kachkan riki kay anqas niswanchik qichwapiqa pukacha chay kachkan kay simboluchan makichakuna riki, mayqin chay lidernin chayraq maskasunchik riki. Chaynata riki Partido Político Perú Primero, kaymi susiqa tayta Vizcarrapa wawqillaykuna. Vizcarrapa partidonmi kay Perú Primero ña qillqasqaña, paytaqa riki chay inhabilitación nisqanta rurarunku, posiblemente mana riyta atinqachu como candidato, pero seguramente hukta churaykunqaku ganaruspaqa chaymanta luchanqa riki Vizcarrapaq posiblemente riki utaq riki quizapis lograrunqapas este imaynata ruraspapas chay inhabilitación nisqanta tikraruyta hinaspaqa rimanqapas riki ta partido de Vizcarra chayna partido político PRIN PRINkunapa riki ima mayqin runakuna kay PRINkuna kakunpis chay PRIN chaynallama sutin kasqa. Chaynataq Partido Popular Cristiano chay mama Lourdes Flores Nanopa riki paykunaq puntamanta existirqa kaqlla huñunakurunku rato chaylla organizarunku partido hinaspapas kikinku puraqa facilta escribinakuykunku riki kay partidoqa riki catolicokunapa Partido Popular Cristiano, cristiano nispaqa nichkaswan serán sus evangélicos, no, no, este es católico, netamente católico, chay Opus Dei nisqankunapa partidonmi riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaynataq partido Sí Creo, kaypas kachkantaq riki Partido Popular Sí Creo o Partido Sí Creo, mana popular, simplemente Partido Sí Creo. Chayna kachkantaq Perú Moderno, Perú Moderno kay inti chayna riki chaypis kachkan chayta riqsinchiktaq Podemos Perú ahí está Podemos Perú kachkantaq riki kaypi como partido político chaynata riki Primero la Gente, Comunidad, Ecología, Libertad y Progreso paykunapas qaynawataraq qillakururqaku paykunapas rinqaku riki chaynataq kayta kay partido chayraq musuqchalla wawqillaykuna pallaykuna chayraq kay killallapiraq kay julio killallapiraq qillqakurun. Ma puntataraqchik presentaytaq presentakurqaku pero kay julio killapaq lluqsiramunña resolución ña riki partido político oficial ña kachkan riki kay Jurado Nacional de Eleccionespi qillqasqaña riki Progresemos. Apenitas el 3 de julio, 3 de julio qariki ya ni semanapas kanraqchu, ni semanapas kanraqchu kay partido qillqakusqan musuqchalla. Mayqinkunay kay Progresemosta rurarunku akiqa imachachkanpas o son verdecito y amarillito chaynataq kay partidopas ña riqsisqaña chay Aliagapa riki Renovación Popular. Renovación Popular. Chaynallataq riki último partido Salvemos al Perú. Paykunapas kachkasqa riki hay símbolochampas kay puka rayacha yaqa wifala hina cuadrado charika chawpichanman puka rayachayuq riki Salvemos al Perú. Hinaptinqa kunankamaqa haykataq kachkan qillqasqa o hayka partidos políticos nacionales nisqantaq kachkan 30 wawqillaykuna, 30 partidos políticos. Hinaptinqa kay 30 riki chay votokunata lliw rakinakurunqaku hinatinqa mana chay primera vuelta nisqanpiqa ganayta atinqakuchu. Aw. Y kay lisqanchikkunapitaq kachkanña como caso de Renovación Popular, como caso de Keiko, como caso de Acción Popular, porque Acción Popular pues, puntataqa allin qarikuna karqa, pero kunanmanja paqwaytaña riki perderullanku fujimoristakunawan chapukusqankurayku, ahí están los corruptos. Chaymi riki chay punta ripukuq kay pasaqllapi rikaw miembro de Oficina Nacional de Procesos Electorales más riqsisqa como ONPE, chaypi kaq nirqa riki kay hamuq eleccionpiqa kanja suwakunawan mana suwakunawanmi chay elección contra crimen organizado y no organizado, chay iskayninmi kanja chay candidatokuna. Tenqa ñuqanchiksi akllasunchik riki chay crimen organizadotachu akllasun icha chay mana crimen organizadoman perteneceqtachu akllasunchik. Y riqsinanchik kay partidokunamanta mayqinkunas chay crimen organizadoman pertenecenku. Ña riqsinchikña Renovación Popular, ña riqsinchikña Podemos, ña riqsinchikña APRA, ña riqsinchikña Perú Libre, ña riqsinchikña Partido Morado, aunque Moradoqa siempre karun karunlla mana chapuchakuchkanchu, ya riqsinchikña Somos Perú porque paykuna kachkan gobierno pericao, ña riqsinchik Juntos por el Perú de Verónica, aunque mana chaqrukunchu, hinalla luchachkanku mana chaqruchakuspa, ña riqsinchikña Fuerza Popular, Fujimorismo Avanza País y Alianza para el Progreso, chaytaq riqsinchikña Acción Popular. Entonces paykuna kachkanku como candidatos del la organización criminal wawqillaykuna pallaykuna. Y wakiqkunaqa imaynaya quizás kaykunapa brazonkunapas hinaspa pantachiwananchikpaq tanto tanto partidotapas qillqachkanku, ichataqchu musuqkunapas kanku, porque wakiqkunapata, por ejemplo, mana riqsinchikchu, ari kay umapi naykusunchik, Antaurutaq riqsinchik rikaw, kunanqa Antaurutaq hachachachkanku, llapa preso, ex presokunam, ex delincuentekunam chaypi kakuchkanku nichkanku. Por ejemplo, Fe en el Perú, mana ancha riqsinchikchu liderninkunata rikaw. Chaynataq mana riqsinchikchu Libertad Popular, pikunay kakunpas, porque kay Nuevo Perú ya izquierda, aranistas, veroniquistas, ya ex chaynakunañami ka. Por ejemplo, Partido de los Trabajadores en Perú, pikunaya chay, Partido Democrático Unido Verde o Demócrata Verde pikunaya kanpas, Frente Esperanza taq riqsinchikña de Popi Olivera, Moradito tapas riqsinchikña, kay Partido Patriótico es ex naval, ex navalkunapa partidonmi kay Partido Patriótico Perú. Perú Libre ña riqsinchikña, mana riqsinchikchu partido político Perú Acción, mayqin Perú Primero chayta riqsinchik imaynanpi, porque ñuqa riqsichichkaykichik payqa riki Vizcarrapa partidonmi rikaw, y kay partido PRIN paykunapas riqsinchikchu, Partido Popular Cristiano sí riqsisqa riki puntamanta pacha achkataña riki hasta alcaldekunatapas churarqa, y hasta congresistakunatapas chayman chinkarurqa, kunan kaqllarikuramun. Sí Creo nisqanta riqsinchikchu, Perú Moderno pikunay kanpas, Podemos taq riqsinchik, Primero la Gente pikunay, por ejemplo, kay musuq chaylla Progresemos pikunay kakunpas, o Salvemos al Perú pikunay kakunpas. Entonces paykuna riqsinanchikraq kachkan rikaw, wawqillaykuna pallaykuna. Imaynanpitaq paykunata ñawinchachkanchik, porque según willakuyman hina wawqillaykuna pallaykuna, según willakuyman hina, kaytaña churaykusunchik, ña plazonkuna riki qallakuykunña cumplikami wawqillaykuna pallaykuna. Kayta sumaqta allichaykusaq, chaynapi mas sumaq ñawinchanaykichikpaq, uchuychalla kaptinqa rikuchakusqataqchu qaya. Ahí está, kayta ñawinchaykunanchikpaq machusu churaykamus, ahí está. Son los plazos. Plazos para la afiliación para las elecciones 2026. Kaymi kachkan urgente rimananchik wawqillaykuna pallaykuna, chaynapim kay partido politicokunata qhawarichkanchik. Yaqalla pasarachikusqanchik riki, aw. Entonces, kay viernes punchawllataña kay 12 de julio, kay semana prácticamente ña tawa punchawllaña kachkan, kunan lunesqa ña ripukunña, hasta ima horakamaya kanqapas exactamente, posiblemente hasta las 8 de la noche o 10 de la noche chu ima horakamaya, chaykamallas kanqa chay candidatokuna riki qillqakunankupaq, o sea, kayqa mana Ahí candidatos a elecciones generales 12 de julio 2024 nichkan riki, elecciones generales nisunchik ya, mayqinpaq congresopaq, manaña congresoña sutin kanqa, sino legisladores como senadores y diputados chayman riqkuna qillqakunankupaq. Chaynataq hasta 7 de octubre ñataq qillqakunanku candidatos a las elecciones regionales y municipales, tanto región Ayacucho, y, provincia Huamán y todas las provincias riqsisqanchikkuna y distritos como Vincho, Socos, Chiara y llapan distritokunapaq riki. Entonces, de acuerdo a la ley 22058, chaypi riki rimachkan kay plazos para la afiliación a elecciones 2026. Entonces, kayta ninanchik wawqillaykuna pallaykuna. Sichum qam o pipas riqsisqayki kay hamuq eleccionpi riyta munan mayqin partidowanpas nisunchik ya, como senador o como diputado, yaqa congresista nichkanchik, porque chay congresista nisqantaqa qunqasunchikña kay eleccionmantaqa senador, diputado chayllamantaña rimasunchik nispam nirqaykichik, aw. Entonces, como senador, como diputado rinanpaq wawqillaykuna pallaykuna, qillqakunanku kay viernes kamalla chay afiliación nisqanta. Chaytaq publicaykaramun de frente kamas risunchik kay Jurado Nacional Eleccionespa página web nisqanman, naspataq ahí está. A ver, mas klawchata qawananchikpaq maschatachu chintichaykachiswanpas. A ver, un poquito hay que ajustar. Ahora sí. Ajá. Jurado Nacional atenderá, chaytaraq churaykamunku. Atenderá este sábado domingo, o sea, kayninpa sábado domingotapas, qayna punchawpas atendisqaku riki wawqillaykuna pallaykuna Jurado Nacional Eleccionespi tanto tanto afiliakuy munaqkuna. Kayqa kachkan portal del Jurado Nacional Eleccionespi puni. Kaypi nichkan qaya. El, a ver, más urachaman rikaw, ñawinchanayki, ahora sí. El próximo 12 de julio vence el plazo de afiliación para postular a elecciones primarias de elecciones generales 2026. Kay ima nichkantaq? Qamriyta munanki presidenciaman, aunque kay ñuqanchikpa llaqtanchikmantaqa mana rinqachu porque ña chaypaq churanakusqaña dueño del partido paykuna umallinqa riki, aw, presidenciapaq. Pero senadores, diputados nisqanpaq eso se riki llaqtanchikkunapi pipas riy munaqkuna afiliakunanku, riy munaqkuna. Pero mana chayllachu astawanqa ña kikin Limamanta pacha chay partido dueñoyuqkuna ña comunicanakurunkuña a nivel nacional, a nivel región Huamanga, a nivel provincia Huamanga, a nivel Huanta, a nivel distrito Socos, a nivel distrito Vinchos, ña paykunaqa ña comunicanakurunkuña hinaspa afiliachkankuña wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, pero kayqa nichkanchik chay elecciones generales nisqanpaq rikaw presidenciapaq ya, porque chay elecciones regional distritales nisqanpaqqa hasta anakamaraq nichkanchik, hasta mes de octubre, octubre killakamaraq chaykama kachkanqa plazo, sichun gobernador regionalpaq, alcalde provincial, alcalde distritalpaq, rimunaqkunapaq utaq concejalkunapaq o consejerokunapaq, aw ña nikichikña concejalqa pikuna son los regidores, pues, aw chaynami riqsisqami puntataq karqa, kunanmi regidorllawanña riqsinchik. Entonces chay concejalkunapaq, tanto consejerokunapaq, chay rimunaqkunapaq afiliakunanku rikaw, porque es necesario afiliakunayku partidoman paykunawan participayta munaspaq, porque manaña kanñachu chay partidos políticos regionales rikaw, aunque qallariyninpi nirqani quizá siguinqapas nispa porque faltachkan segunda votación. Bueno, chayqa según kay hamuq punchawkunapi pasakusqanmi nachik yachachkasunchik rikaw, kay musuq mesa directivawan rikaw, paykuna wañuykachinqakuchu chay movimiento regionalista imaynaya. Bueno, kaypi qayninparaq publicaykamurqaku, ima punchawtataq kay publicaykamurqaku el día 5, aw? Día 5 karqa riki viernes, viernes punchawta publicaykaramurqaku hinaspa niykurunqa próximo 12 de julio nisqanmi tukupanqa chay afiliakuyniki sichum riyta munanki kay elecciones primarias de elecciones generales 2026 nisqanman nispa rikaw, chaynataq riki Jurado Nacional de Elecciones atendinan karqa sábado domingo y kaypi kachkan riki sede principal Jerún Cusco 653 Lima, desde las 8 de la mañana hasta las 4 de la tarde chayna atendinan karqa riki sábado domingo. Kay viernes punchawñataq kaypi nichkan riki plazo exactamente chayta umaykichikmi churakuychik, sichum hukaqnikichik riyta munachkankichik como senador o como diputado, entonces hasta el viernes 12 de julio afiliakunapaq kachkan plazo hasta las 23 horas con 59, o sea, casi faltando un minuto a las 00 horas wawqillaykuna pallaykuna. Ya, 00 horasman chayaykun que ya wichqakuykunqaña. Entonces chay horaskama kachkan afiliakunapaq chay oficinas desconcentradas del organismo electoral nisqankunapi atendinqa nichkan rikaw. Entonces kayta ñawinchaykusunchik llapanta riki. La mesa de parte del Jurado Nacional de Elecciones chay Jirón Cuscopi, Limapi, cercado Limapi tarikuchkan, chay atendinqa sábado domingo nichkan, chaynataq riki afiliacionkunatapas chaskinqa hasta viernes 12 de julio. Entonces chaysi plazo máximo kachkan como candidato rinaykipaq kay elecciones generales 2026 paq rikaw. Chaynataq kay uranman nichkan sábado domingomanta, bueno, chaytaq pawaykurusunchik. Kay urachanmanña risunchik. Viernes 12 de julio, día que vence el plazo para la afiliación para postular a los referidos comicios. Ya ves, chay punchawkama nichkan según ley 32058. Chaynata riki horario de ampliacionta riki ruraykullanku, mana riki horario oficinachu, astawanqa tutakama atendiykunqaku hasta casi faltando un minuto para 00 horas, chay nichkan riki. Chay sede central, oficinas desconcentradas en los 19 departamentos, chaypi qillqakunanku riki. Chaymanta Jurado Nacional de Elecciones niki nichkan kaypi atendiykunapaqmi chay solicitudkunata chaskiykunqa llapa organizaciones políticas nisqanmanta nispa riki. Chaymanta chaskiykuchkanqa chay recepción de padrones de afiliados por orden de llegada sin previa cita, mana citata necesitanchu. Yo soy partido Z, paqarin ya suyachaykuwanki a las 0, a las 8 de la noche, mana chayaq kanqachu, mana, simplemente rinki, sichum puntaykipi partido político J karunqa o partido político MM, los tres M's, hinaptinqa riki qhipachanman chayaspaqa como cualquier bancopipas maypipas colachakunki ima atencionpapas ancha hina riki atendiykachikunqaku riki chay inscripción de afiliación nisqanta o chay padronkuna chaskiyta riki. Chaynaqa requisito indispensable para postular en los referidos comicios a cargos como presidencia, vicepresidencia de la República, Congreso de la República y Parlamento andino. Chaynataraq paykuna nimuchkan. Imaynanpi kaypi mana nichkanchu senadores, diputados nispa, porque faltanraqmiki chay senadores, diputados nisqan chay reglamentay wawqillaykuna faltachkanraqsi chay. Kay kaypi punchawkuna killakuna reglamentaykunqaku hinaptinqa riki simplemente tikrakuykunqa riki. Porque sichu mana chay reglamento cumplikunqachu hinaptinqa manapas riki hinallaraq congresistata o parlamento andinota riki akllachkasunchik. Aunque parlamento andinotaqa manam riqsinchikchu riki, pero akllanchikyá. Chay parlamento andinoqa riki chay pacto andino de los Andes, ¿no? Países mancomunados chaypim atenden riki, kaymanta pichqachalla a nivel Perú ña lluqsin. Mientras kay congresotaqa riqsinchikñami imayna akllasqa kasqantapas riki. Chaynaqa nichkan riki kachkan vigente reglamento de registro de organizaciones políticas, chayqa aprobasqa kachkan con resolución 45-2024. Chaypi kachkan llapa mecanismos para presentar renuncia y afiliación, y cómo afiliarse para una nueva organización política. Chay kachkan kaqaykina kikin portal de Jurado Nacional de Elecciones nisqanpi kay willakuy riki wawqichallay panichallay. Entonces yacharunchikña riki, chaynapi kunan rimachkanchik kay partidos políticos kunamanta, mana chayqa mana rimaswanpaschu karqa ñuqaqa kay 2024 piqa ni rimaytapas munarqanichu watamanña nispa nirqani, pero plazonkuna cercamusqanrayku kaykunamanta riki rimarinan kachkan riki wawqichallay panichallay, ya chaynapi. Ar kaypi, a ver, ar hukpas kachkan, chaytaq lliwta ñawincharunchik, bien. Entonces mana chayllatachu rimariyta munarqani, kunanqa chay eleccionesllamanta rimasunchik. Mana chayllatachu rimariyta munarqani. Ña riki, ña sutinchasqaña kachkan llaqtakunapi pikunas kanman posibles candidatos wawqillaykuna pallaykuna. Kay partido políticokunawanña. Chaynaqa Vinchosmanta rimarisunchik, Vinchos llaqtanchikmanta kasqanrayku, qhipakunataña wakiq llaqtakunamanta rimarisunchik. Ña Vinchos llaqtapi ña sutinchasqaña kachkan kay wiraquchakuna como virtual candidato o posible candidato, incluso nichkankuñam llamkachachkanku, disimuladollam llamkachachkankuña nispa riki. Entonces kaypi puntapi kachkan kay Javier del Solar. Entonces mayqin partidowan yarinqa, ñachu afiliacionninta maskachkanña imaynaya. Pero faltachkan riki, Vinchospaq faltachkan hasta nakama riki, hasta 7 de octubre nichkanchik riki, hasta 7 de octubre chaykama kachkanraq plazo qillqakunankupaq. Chaymanta esoqa ya yacharusunña, paymi qillqakurusqa tal partidowan seguro rinqaña, chaypi suq tiquykurusunchikña riki. Chayñataq riki kachkan ña sutinchasqaña tayta Eulogio Méndez Arango riki, paypas riki ña disimulaollas ña llamkachamuchkanña, llaqtakuna purichamuchkanña, regalokunatapas chay ima ruwaykunapipas gasachata imachakunas apachari ya rikuchachkan, ya está haciendo actividad política nisunchik ya, ña rurachkanña. Chaynata huknin llamkachkantaq tayta Jacinto Villalobos. Paymi susiqa, payta susiqa oficializaykusunña wawqillaykuna, aunque es virtual o posible candidato, pero ña oficializasqaña. Payqa rinqa chay APP nisqanwan, icha pantachkanichu kanpas, APP nisqanwan. Porque jefe patronnin tayta Oscorima qillqakuykun, riki APP man, atinqa riki pay rinqa chay APP wan distrito Vinchus ninchikman como candidato distrital. Mientras Javier Solá y Eulogio Méndez, no sé, mayqinwan richkanpas, si alguien me pasa la voz, paywanmi richkan nispa, hinatinqa ya, ñuqapas yachasaqña rikaw. Chaymanta riki qatiqnin kachkantaq Mariano Yupanqui, chay paypas llamkachamuchkan, si disimulado ya ñas llaqtan llaqtan purichamuchkanña, ima ruraykunapipas rikurichachkansi ña purichachkanña rikaw. Uña wawachakuna riki purichamuchkanku candidatianankupaq rikaw, chaynampas sutinchaykusunchik riki. Chaynataq otro posible candidato Abel Ataucusi rikaw, Abel Ataucusi, ari pasaqpipas riki candidato tukuqmiki y hukninñataq Crosby Ataucusi, puro Ataucusi riki. Kaypiqa entonces paykuna son posibles candidatos ña sutinchasqa kachkan, ña disimuladolla paykunapas llamkachamuchkanku, runankunapas kachkan y tanqanachakuchkanku disimuladolla riki. Entonces afiliación manaraq yachanchikraqchu, mayqinmanña afiliakunqakupas nichkanchik riki. Tienen plazo hasta 7 de octubre afiliakunankupaq. Ya, pero único ña visibilizar nisunchik ña tuqpisqaña ña qillqasqaña sería Villalobos, seguramente pa padrón de afiliacionninta apaykunqaku kay viernes punchawkama rikaw. Ese es eso. Kaypitaq kachkan otro Villalobos, Lisandro Villalobos, Jacinto Villalobos pa wawqin. Aquí tenemos otro Villalobos. Payqa mana rinqa como candidato a Vinchuschu, ya, chaytaqa qunqachaykuychik. No va a ser candidato para Vinchos porque mana wawqinwanqa wawqipuraqa candidatianqakuchu rikaw, porque yachanchik eleccionespiqa imaynatqa insultanakuspa tukuytami ruranku chay na campaña ruraq hatillinkichikuna rikaw, chay ñuqa siempre chaynampat sutinchani, todos los hatillinkichos. Entonces payqa mana rinqa namanchu alcalde Vinchosmanchu, pero ichaqa rinqa congresoman wawqillaykuna pallaykuna, congresoman. Porque kay según kay willakuy de Jurado Nacional de Elecciones, kayta mana churasqanichu pampachaykuy, ahí están sus fotos. Ahora sí, ya se ve. Entonces wawqillaykuna pallaykuna congresoman rinqa kay tayta Lisandro Villalobos. Mayqin partidowan, partido manaraq qillqasqaraqchu, chayraq organizakuchkanku es Perú Consciente. Ya, Perú Consciente, este es Perú Consciente de Tayta Puka, pitaq chay Puka cusqueño, chay cusqueñotan chay Puka sutinchanku riki wawqillaykuna panchallaykuna, actual congresista Guido Bellido, inticha rikaw, rikaw. Ña paykuna chay proceso de inscripción nisqanpiña kachkanku y ña qillqakurun hinaptinqa kay wiraqucha rinqa como candidato al Congreso, pero sichum chay Congreso chinkanqa kunanmantaqa ya senadores diputados niykamunqa huk leywan riki kay kay killakunapi hinaptinqa rinqa riki como senador me parece o diputado, algo por ahí, algo por ahí me han dicho los pajaritos. Mana Twitterchu, Twitter chinkarun X manñataq tikrakurun otro tipo de pajaritos chay killinchitum chayta nimuwan riki wawqillaykuna pallaykuna. El famoso killinchito de Japajruru, rikaw. Entonces wawqillaykuna pallaykuna tenemos también informantes, rikaw, chaynaqa está, ya tenemos un candidato vinchino al Congreso niswanchu. Bueno, chayllataraq sutinchachkasunchik al Congreso. Ley hasta kunanmantaqa senador diputados ninankama riki, aw? Chaykama hinallaraqya Congresowan sutinchachkasunchik. Entonces ya tenemos un vinchino que va a ir al Congreso por un partido de puka riki, aw? Manapas qillqarukunqachu partido hinaptinqa, ay sí pues ya fuiste don Lisandro. ¿Qué vamos a hacer pues? Qillqakuqwanmi que qillqakuqmanñami qillqakuwaq kara nisunñachik. Ya, entonces ya por Vinchos chay ña sutinchasqaña kachkan riki wawqillaykuna pallaykuna posibles candidatos a la alcaldía. Paykunamanta presentakamunmanraqchu posiblemente kanmanraq una sorpresita paypa rinmanmi quizás don Tarcisio vaya también, bueno, aunque yo no quiero ser alcalde, ¿no? Es un decir nomás, es un decir. Qamkuna yuyaymananaykichikpaq porque yo no quiero ser alcalde, por si acaso. Pero un Tarcisio por ahí puede aparecer, pues, no por ahí. Nichkaniqa huk sutiyun ya, un Juan, un Pedro Pérez, un bueno, un NN, digamos, rika. Entonces puede aparecer wawqillaykuna pallaykuna kay ñawinchasqanchikmanta, porque kaypi rikuchkanchik suqtallataraq, rika. Porque kachkan 30 partidos políticos nacionales. Tinqa hayka candidatokunataq kanman, a ver, distritonchikpa. A ver, que 30 partidos políticos en estos comicios. Va a estar súper peleado. Votota rakinakuykunqaku riki yaqa chay convidopi hinaña. Tinqa Vinchos hayka candidatotaq rinan. Siquiera 15 candidatos, rika, siquiera la mitad de los partidos, ¿no? Porque mana riki chay partidos políticos nacionales munarunqakuchu qiparuyta, rika. Vinchos tiene voto principalmente. Votomi Vinchos kakuchka wawqillaykuna pallaykuna, achka runami que son más de 13,000 electores. Hinatinqa riki, mistichapi niykamus, es una torta apetecible distrito de Vinchos. Chaynaqa riki posiblemente chaychapi negociador rurachkanmankupaschiki, por ejemplo, de Keiko Fujimori. Huk kaqnin riki ña riqsinchikña Fujimoristakunata, huk kaqninmanta va a ser candidato por Keiko Fujimori niykamunmanpas rika. O igualito por Escobita, Escobito, cualquier partido rika. O Perú Librista quizás, kachkanraqmi Perú Libristakuna Vinchos llaqtapi. Y posiblemente algún Perú Librista aparece también, ¿no? Como candidato. O kay ukumantachu, también han sido Perú Libristas Abel y Crosby, pero chaymanta qhipataqa huk partidokunawanñataq, En fin. Chayta riki rimarichkanchik wawqillaykuna pallaykuna. Chayñataq riki regionmantapas ñawinchasunchikyá riki, amaya riki distritollamantachu, ña regionpaqpas ña sutinchasqaña kachkan posibles candidatos wawqillaykuna pallaykuna. Posibles, porque mana candidato paykuna niswanchu, posibles. Paykunamanta hukkunapas rikurimunman, quién sabe, rikurimunman otro Pedro Pérez, chaynampataña nisqa ama suti rimanaypaq, otro Pedro Pérez. Entonces, ahí está Jorge de la Cruz por el no, alcalde de Sucre, está posible candidato al gobierno regional. Chaynata riki Juan Carlos Arango, aunque Juan Carlos Arango y Oscurima, no sea, porque Oscurima Arangoqa alianzatam ruwarunku, hinaspam qillqakurunku riki chay César Acuñapa partidunman. Entonces, quizás Oscorima vaya a la reelección, Arango vaya a la reelección de provincial, y Oscorima a la regional. O ichataqchum Oscorima bajaykurunqakupas y Arango rinqa regionman. O cuál será el negociazo? Oh, mana chayta yachanchikchu. O quizás hatiqninpas kanqapas, no? Imatay ruranqakupas, mana chaytaqa yachachkanchikchu. Porque faltachkanraq, faltachkanraq, como el partido de fútbol, todo puede pasar. Todo puede pasar. Imapas pasakurunmanmi, rika. Hasta horno punkupim tantaqa rupan ninkum, rika. Entonces, cualquier cosa puede pasar. Está candente, ¿ah? Porque Oscorima con Juan Carlos Arango, Oscorima es gobernador regional de Ayacucho y Juan Carlos Arango es alcalde de la provincia de Huamanga. reeleccionmanchu rinqaku ichachum hukninakuykunqakupas, imataya ruranqakupas rikaw. Ña paykuna qillqasqaña kachkanku por el APP de César Acuña. Chaynata riki Pavel Bellido, Pavel Bellido paypas ex alcalde Cangallo, ex candidato a la región por Movimiento Regional Agua, paypas ña riki preparachkan. Mayqin mayqinmanya afiliakuchkanpas chayta mana yachachaykuchkanchikraqchu riki. Otro candidato es Reynold Pichardo, payqa rinqaya, ichachum kaqlla rantirachikunqapas Oscurimawan. No sé, chaynata ninku las malas lenguas, wawqillaykuna, panichallaykuna. Ah, paykunamanta kanmanraqchu candidato? Sí, kanmanraqmi, ah. Ahí está, pues, este, es ex alcalde de Socos, actual regidor de la Municipalidad Provincial de Huamanga. Ah, tayta César rika, ay, rimanqapas, regionmanpas, ah, no sé, podría ser, pima yachan chayta rika, kikinku yachachkanku chaytaqa churanakuchkanku, pero chay partidonman pertenecespaqa yacharuspanpas chika, bueno, posibles, posibles. César Meneses, ah. Bien, wawqillaykuna, pallaykuna, regionmantapas rimarinchik. Kunanñataq ya rimarisunchik a nivel nacional, aunque kayqa ankachkasqaraqmi kay nanchikmantaqa hay otro también. Ah, aquí está, el profe Teófilo Núñez, actual alcalde de la Municipalidad Provincial de Cangallo, posible candidato a la región. Otro candidato es Taita Javier Marquina, aunque Marquina ya es excongresista de la República, le veo un poco verde, quizás candidateanqapas, candidateanqa, pero ganananqa ya no sé, claro, tantos, kimsa chunka partidopiqa suficiente, riki, runakuna akllanakunankupaq, tantos politiqueros kakuchkan, riki, Ayacucho llaqtanchikpi, pues por cualquier partido político rinankupaq, riki. Otro posible candidato es el ex alcalde de provincia Cangallo. ¿Qué está pasando con nuestros ex alcaldes de provincia Cangallo? Todos quieren ser gobernadores regionales. Achechollo. Ahí está, Daniel Roca. Pero nichkankutaq kay candidatokunaqa manam rinqachu regionmanqa provinciaman nispataq. Ah, ¿cuál será el cantar? Ima imatay piensachkanku rika, pero kaypiqa regionmantam ñawinchachkanchik wawqillakuna, porque no creo que Reynold Pichardo quiera ir a la provincia. Es alcalde de Huanta. Bien, wawqillaykuna, pallaykuna, ay, kimsacharaq kaypi rikurirun, Javier Marquina, Teófilo Núñez y Daniel Roca. Y seguramente chayna rikurimuchkanqa otros posibles o supuestos o posibles o ay, nunca un outsider nisqanpas qunqayta rikurimaramunqapas, riki, un tal Pedro Pérez, un tal Pedro chaynampataña mejor sutincharusaq, riki. Ah, chaynata riki yaykusunchik, kay tukupananchikpaq candidatos nacionales chaymanñataq, riki, kaywanmi riki tukupachkasunchik, ña kaypi kachkanña riki, ña sutinchasqaña candidatokuna, candidatos nacionales. Puntapi kay foton churaykusqa kachkan Carlos Añaños Jerí, empresario ayacuchano, un ayacuchano a la candidatura, el dueño de Cola Real, mejor publicidad. Ay, ay, ay. Entonces, está pues, candidato ayacuchano al gobierno. Quizás como empresario, aticharullanmanpas. Claro, Perú suyo pues, es una empresa también, pues, ¿no? Ah, bueno. Qatiqnin kachkan riki Vladimir Cerrón. Aunque sutinchasqa kachkan como candidato, pero kachkanmi riki probleman. Y manapas riyta atirunqachu nispa riki partidunpiqa nombraykunqapas otro Castillo, otro Castillo, porque pay rirqa vicepresidenciaman, pero como pay kachkan riki según leyman hina mana rinanpaq churasqa, porque kachkan riki paypa chay situación carcelaria nisqan riki, o sentencia judicial, entonces chaywan prohibisqa kachkan. pero ña sutinchasqaña kachkan como candidato a la nación, o como posible candidato a la presidencia de la República. Hukninñataq sutinchasqa kachkan ya Verónica Mendoza, seguramente candidateanqa. Bueno, gananan, mana ganananqa, mana gananmanchu, riki, bueno. Chaymanta riki, ahí está Martín Vizcarra, Martín Vizcarra igual, paytapas ama rinanpaqmi que justicia riki tiquypaq tiquchaykuchkan riki, sentenciankunatapas apurawan hurquchimuyta munachkan chaynapi riki amaña candidateananpaq, ña nirqaykichikña kachkanña incluso partido políticopas. Kay puntan llapan leesqanchikkunapi kachkanmi candidatunkuna riki. Chayñataq otro empresario rinqa como candidato Roque Benavides. Roque Benavides, payqa riki fujimorista, paypamiki kachkan empresas mineras. Él es, pues, ima niswantaq kay huknin rimaypi, es el testaferro de una empresa canadiense minera. Chay hatun hatun empresapi payqa 20%, 10% de accionista, chay chaynallachusmi. Chay empresa canadiensepaq llamkapakun Roque Benavides, es un empresario qori qullqita qhipikun riki, es un millonario, pues, Roque Benavides. Payqa sutinchasqa kachkan en la lista de los millonarios del Perú. Hukñataq richkan kay urachapiña kachkan Yonhy Lescano, Yonhy Lescano desde Acción Popular, ¿ah? Claro, Acción Populista. Yonhy Lescano, pay mana atinqachu ganayta, aunque allin propuestankuna, pero warmichanmiki chilena. Y ñuqamanta qallaykuspa hay anti-chilenos, ¿ah? Hay anti-fujimoristas, también hay anti-chilenos. Porque mana chayqa pay quizás kay pasaq eleccionpi ganarunman karqa, mana Castillochu, mana riki ni mama Keikochu, posiblemente paypas kachkanman karqa presidente, quizás paywanqa allinpipas kachkaswan karqa, riki. Pero es antichilenismo kachkan kay Perú suyupi, warmichan chilena kasqanrayku, por lo tanto, ahí está, pero ya posible candidato. Otro candidato a la presidencia es César Acuña, Acuña, por el APP, partido. Universidad ninkuna kan, warminpa, kikinpa, churinpa, hasta titulokunatapas kikinku puraqa regalanakunku. Ahí está, pues, Acuña. Chaynata riki Franz Arturo Álvarez, Arturo Álvarez, paypas rinqa, mana paytaqa historianta riqsinchikrachu, es un nuevo político, y riytas munachkan nichkankuma. Chaynata riki hukqa riqsisqanchikña Francisco Sagasti, el ima ninkun payta, chay huk rimaychata rimachkarqanchik pay presidente kaptin de la izquierda, caviar, ahí está, el rey de los caviares. Caviarkunaqa izquierda kaspapas qullqi hukninmanmi sirikuykun ninchik nichkarqanchik, los caviar de los caviares o rey de los caviares, Francisco Sagasti. Chaynata riki Hernando de Soto, Hernando de Soto paymi karqa dueñakuykuspa Avanza País nisqanwan, Avanza Paismanta qarqurullanku, seguramente pay huk partidonta formaron o huk kaqninman riki afiliakuykunqa chaynintakama rinqa, porque payqa nichkan ñuqa candidato kayta munani nispa. Incluso ña publicacionkuna kachkan, rimakachasqan kachkan, quiero ser candidato nisqan riki. Ese es Hernando de Soto. Chayñataq riki López Chao. Alfonso López Chao es rector de la UNI, de la Universidad Nacional de Ingeniería. Pay riki manachu chay protestaqkunata universidadninpi chaskikuykurqa, puniñukunata principalmente chaypi uywakurqa, mientras hasta ni policiakuna yaykunantapas dejarqachu, mientras chay universidad universidad ima sutin San Marcos chaypiqa manachu samachkaptinku kikin rectora policiakunata haykuykurqa hinaspa apachirqa, mientras kay Alfonso López Chao payñataq, bueno, descendiente un poco chino, Chao es chino o cha japonés, bueno, pay rector de la Universidad Nacional de Ingeniería, Más o menos, más o menos como rector, ninku pay rispaqa allintam apanman kay Perú hasta ñuqapas un poco simpatizo nisunchik con Alfonso López Chao, simpatizo, pero mana simpatizaywanqa nichkan votasaq paypaq nichkanichu, simplemente simpatizo. Kay wakiqkunawanqa mana mayqinwanpas simpatizanichu, pero con Alfonso López sí un poco simpatizo. Pero wakiqkuna, bueno, quizás hukkunapas hamunqa, quizás con alguien más simpatizo y bueno, no sé. Chaynataq riki López Aliaga, López Aliaga, el famoso Porky, yanqañam chay Porkyqa ñam candidaturantapas lanzarunña waka napi riki, waka Loretopi riki, ya, Aliaga para la presidencia 2026 nispa, pero Limata a ver, may potencia mundialman ya haykuchkanchu, potencia mundial yaykukuptin eso ya va a ser mi voto para López Aliaga, pero manachu Lima potencia mundialman tikrakunqa, ya, cero votos para López Aliaga, mana kanqachu voto. Claro, pues limeñokunata engañaykun, va a ser Lima potencia mundial, maykunankama potencia mundial. Maqtachata llapa delincuenciata rato chinkarachisaq, voy a comprar mis 3000, 4000, 10,000 motos, chay llapa delincuenciata qatikachisaq. Aytachaqa rantirun motota, yaqa sisita hinaña. Maynalla delincuencia Limapi, ¿ah? Mana chinkanchu delincuencia. Sisita hinaña motota rantirun, tanto, tanto, 10,000 motos. Hasta chay rantisqanmantapas problema kachkan, aw? Motota precio preciowan rantirusqa, chaymanta problema kachkan. Pay denuncian chay empresatara, oye, señor empresario Honda, ¿para qué me has vendido muy caro? Nisparaq quejakun, aw? López Aliaga sonso runa imayna chay, aw? Aliaguista es también del Opus Dei, wawqillaykuna, es un Opus Dei. Católico sectario es. Keiko Fujimori, Fujimorismo, riqsinchikñam paytaqa candidateanqa, paychu rinqa candidata icha taytan Alberto Fujimorichu. Porque paykunachik decidinqaku chay hora rikaw, candidato presentay hora rikaw. Porque nichkanku Keikoqa manam atinqachu, sapa vez perden, ña kimsa kutitaña qawarunchik, taytanmi mejor candidato nispa rikaw. Entonces, pero taytanñataq kachkan huk limitante, chaymi kay Congreso riki chay leykunata tikrachkan, Fujimori candidateananpaq y wakiqkuna ama candidateananpaq, como Cerrón, como Antauro, chay ama candidateanankupaq leykunata tikrachkanku rikaw. Chayna kachkan tema del Fujimorismo. Chayna riki Antauro Humala, el loco Antauro ninku rikaw. El reservista, el andahuaylazo, aw? Antauro Humala, el que va a fusilar a todos los corruptos, rikaw, a los presidelincuentes, ninchu pay, fusilaronqa yaykuruspa, bueno. Atirunqachu yaykuyta imayna, porque kunan kay protestakunapi mana allinta qawarachikun, rikaw. Yo voy a organizar mis medio millón de reservistas, may medio millón de reservistas huñunanchu. Aunque sea amaña protestata gobierno contranpi ruraspapas marchallatapas ruwaykachinman karqa, suficiente. Ama riki mama nama sayapakunmanchu karqa. Se hubiera asesorado bien, pues allinta asesoraykachikunman karqa, maraq rimachkaspa, pero pantaron y qipapi quedaron. Claro, reservistakuna ancha anchatam kay protestakunapi yanapakurqaku, pero umaqa manaya mitikurqapaschu. Entonces está desprestigiado don Antauro Humala. Otro candidato, está Álvaro de la Paz Barra. Álvaro de la Paz Barra es otro candidato, posible candidato, nichkanchik, mana candidato, candidatoraqchu, es un posible candidato. Es otro político nuevo, mana riqsinchikraqchu imaynaya vidan riki kakullan. Chaynataq kaypi mana foton churasqachu kachkan es Indira Huilca. O bien candidateanqa riki pa presidenciapaq Indira Huilca, paypa riki kachkan chay asuntos, chay Perúwan riki probleman, chay justicia nisqanpi taytanmanta riki, entonces Indira Huilca paytapas ñawinchachkanku riki posible candidato riki. Y kaypi faltachkan, por ejemplo, tayta Casinelli rikaw, Ricardo Belmont Casinelli pay faltachkan kaypi. Aw, Ricardo Belmont pay partido político Obras, aunque manaraq partidon qillqakunraqchu, pero ña solicitasqaña kachkan rikaw. Anchaymantapas rimachaykusuntaq rikaw, kay antauristakunas, kay tayta Antauropa runankunas, kay Ricardo Belmontpa chay partidunta chay observaron rikaw, observaron, chay solicitud presentaron, observaron. Yanqam chayta observanakunku rika, más bien en vez de aliadota maskananta, porque aliadon kanman karqa hinaptinqa quizás huknin kanaptin yanapanakunman karqa, kunanqa ya chiqninakuyman yaykuchkanku manaraqpas tiemponpi rikaw, si son del mismo rama, del mismo esta, si ima niswantaq filosofía, algo así, aunque Ricardo Belmont hamun chay pituku kastakunamanta, pero llaqtawan siempre rikaw pay llamkan, incluso canal de televisión nin karqa, radion karqa, radionqa kunanqa online llañachusmi ñuqapa hinaña, manaña chay físico nisqanqa kanñachu. Otro candidato, a ver, pikunatataq qunqachkanchik kaypi, Ricardo Belmont, a ver, yaqa llapanñachusmi rikaw. Ahí está, del pescadito, del pescadito. Jonás, Jonás Ataucusi, paypas posiblemente candidateanqa rikaw chay FREPAP nisqantakama, icha mana atipaq hinachu huktachu churaykunqakupas, icha congresollamanñachum mandanqaku. Bueno, chaypas riki kachkan qhawariypi rikaw. Chaymanta, a ver, otro candidato kaypi qunqachkanchikpas candidatokunata, pero ya qhipapaq masta churaykamuchkasunchik rikaw, porque kachkanraq riki más candidatos, porque kachkan qhawasqanchik hina haykam 30 partidos políticos, yaqa 30 kachkan qillqakuypi, llapachallan qillqakurun hinaptin hayka partidos políticos, medio centenar de mamallay mama, entre 50 60 partidos políticos nisqan yaykuchkanman llapachallan qillqakuruptinqa. Hinaptinqa 50 llaña kachu, 50 kan exagerado, 30 kan, 30 partidos políticos también exagerado, wawqillaykuna pallaykuna. Pero qhawarinku, a ver, kay musicata cambiaykusunchik. Qhawarinku kay partido político formayta como negocio hina rika, kay allinta qullqita huñuykunqaku riki dueño del partido riki, partidoywan ri, kaynachata pagachaykuy partidoywan ri, chay qullqita huñukunqaku rika, chaywan candidateanqaku. Aw, chayna kanqa wawqillaykuna, panichallaykuna. A ver, alguna pregunta, alguna consulta, algún imapas kachkanpas. A ver, tenemos algo, saluditos, nisqallan kachkan, un saludito nada más nos piden. Mana masqa imapas kanchu. Quizás rimariswan distritunchikkunamanta masta, pero septiembre killa cercakunaña o chay fechakunaña, candidatos distritales por Socos wakiqkunamantapas rimarina kanqa rikaw. Chaymi karqa wawqillaykuna pallaykuna kunan kay tutapaq kay elecciones generales nisqanmanta rika, aunque rimarinchik hasta distrital distritunchikmanta, rimarinchik hasta regionninchikmantapas, pero astawanqa kaykunamanta rimarinchik imaynanpi kay viernesllatañam cumplichkan plazo llapa posibles candidatos rimunaqkuna afiliakunankupaq, mana afiliakuspaqa mana riyta atinqakuchu maymantaña munaspapas. Así que kunan kay programantakama nimuykichik, señores, pipas maypas riyta munan como candidato, kay como congresista, porque chaynallataq rimasunchik, aunque chay término-chan hamunqariki como senadores, diputados, rikaw, pero manaraq chay sumaq ñawinchasqarachu kachkan kay portal de Jurado Nacional de Elecciones nisqanpi, paykunapas churamuchkan kaynallataraqmi, chay último partillata niykusunchik, a ver. Cabe precisar que la condición de afiliado a un partido político es requisito indispensable para poder postular en los referidos comicios para los cargos a la presidencia Vicepresidencia y Congreso de la República, Parlamento Andino, chayna nichkan riki. Mana kaypi ninchu a Cámara de Diputados, Senadores, mana ninchu chayta. Entonces, manaraq niswanraqchu chaynampata, riki, aunque ñuqa adelantamurqaniña, kay hamuq eleccionpaq chaynankupatañam rimachkasunchik mastaqa chinkanqañam kay Congreso nisqa rimay nispa nichkarqani, pero portalpi niwachkanchik manaraqmi nispa, riki. Mientras kay portal de Jurado Nacional de Eleccionespi mana chay senadores diputadosmanta rimaptinqa, bueno, manaraq rimaswanraqchu, riki. Pero sí tumpata yachakachananchikña ima ninan chay senador, diputado, chaykunata, riki. Entonces, yapachaykamuspa, riki. A ver, ña a nivel nacional maskachkankuña runankuta distritunchikkunapi, chay partido formaqkuna o partido formasqakuna kay Huamanga llaqtapi, así que pipas maypas contactakuyta munankichik, yo quiero ser un posible candidato, quiero afiliarme, ay, tapis plazo wawqillaykuna. Semanantin kachkan plazo, kay semanantin. Afiliachakuykunchik ya, candidatianaykichikpaq. Akllakunaykichikpaq chaqay 30 kachkan. 30 ña qillqakusqaña. Y kachkantaq yaqa 30 manaraq qillqakusqa, wakiq solicitasqa, wakiqa chayraq solicitanqaku, chay ukupipas kachkan participanaykichikpaq. Así que kunanqa kakuchkan mana necesitanchu tanto tanto partido político formakusqanrayku, ni movimiento regionalistapa, rikaw. Porque mana necesariochu, rikaw, kunanqa tanto tanto partido, exagerado, 30 partidos políticos nacionales. Ash vida nisaqñay wawqillaykuna palikuna. Chaynaqa kay programallanchikta tukupayninman churaykullani kunan susiqa wawqichallay panichallay, saluditos para todos los oyentes. Chayna compartiykuychik kay programanchikta. Kunan rimarirqanchik kay eleccionmanta. Riqsiykunchik mayqin partidokunas kachkan chay proceso de afiliación nisqanpi, mayqinkunas ña qillqakusqaña kachkan, posibles candidatos chaymanta rimarinchik y rimarinchik kay afiliación nisqanmantapas. Chaynaqa paqarinña riki mas rimariykunata qhiparikuykuspa chaykamullachkasaq, kutiriykamullachkasaq wawqichallay panichallay ripukullani.